Ҫӗнтерӳ кунӗнчи уйрӑмах йышлӑ та чуна пӑлхантаракан пулӑм вӑл вилӗмсӗр полк утни. Кӑҫал унта Чӑваш Енри 95 пин ҫын тухнӑ. Ҫав шутран пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ тӗп хулара. Ҫитӗнекен ӑру хаяр вӑрҫӑ ҫинчен истори урокӗсенче ҫеҫ вӗренмест. Хӑйсен ҫемйисенчи паттӑрсен шӑписем пирки вӗсене ҫывӑх ҫыннисем те каласа кӑтартаҫҫӗ. Ку манӑн аттен шӑлнӗ. Вӑл вунсаккӑрта вӑрҫӑна кайнӑ, вунтӑххӑрта вилнӗ. Унӑн ачисем ҫук. Ҫавӑнпа эпир ӑна хисеплемелле, пире лайӑх пурнӑҫ туса панӑшӑн вӗсене тавтапуҫ. Эпир вӗсене яланах асра тытӑпӑр, яланах. Куҫҫуль кӑларакан, чуна ҫӳҫентерекен акци. Кашни сӑнӳкерчӗкре ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтак кун-ҫулӗ. Юрий Иванов вилӗмсӗр полк ретне амӑшӗн аслӑ пиччӗшӗн сӑнӗпе тӑнӑ. Вӑрҫӑра 13 марта 45 года вилет. Посмертно она уже 26 марта уже орден Отечественной войны первой степени уже параще. А до этого 26 февраля 45 года орден Александра Невского. Валерий Алексеев вара икӗ сӑнӳкерчӗкпе. Вӗсем тӑвансем. Ман икӗ асатте пӗр папа урлӑ, тепри мама урлӑ пулать ӗнтӗ. Вара Алексеев Василий Алексеевич вӑл школа НКВД тухнӑ вӑрҫӑ умӗнче. И вӑрҫӑна разведкӑна лекнӗ. Разведкӑна кайсан вӑл каялла таврӑнман, 1943 ҫулта. И унӑн халь те тупайман. Ку Григорий Алексеевич вӑл мама урлӑ, мамӑн ман мам ашшӗ пулать ӗнтӗ. Вӑл пулеметчиком рядовой вӑрҫӑра пулнӑ. Вӑрҫӑран килнӗ, аманнӑ пулнӑ. Ну, лайӑх пурӑнса 1979 ҫулта вӑл тӑхӑрмӗш ҫулта вӑл вилнӗ. Вилӗмсӗр полк вӗҫӗ-хӗрри курӑнмасть. Унта хутшӑнакансем наци библиотеки патӗнче пуҫтарӑнса Шупашкарӑн тӗп урамӗсемпе утса анчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал акци ҫулне юханшыв порчӗ таран тӑснӑ. Вилӗмсӗр полк йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Вӑл ашшӗн, Василий Игнатьевичӑн сӑнӳкерчӗкӗпе. Акцие хутшӑнакансем хӗрлӗ тӳремпе утса иртрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле ҫак куна кӗтсе илеймен фронтовиксем. Сӑнӳкерчӗксенче хӑшӗ йӑл-кулӑллӑ ҫамрӑк, хӑшӗ шухӑша путнӑ ватӑ. Эпир вӗсене астунӑ чух вӗсем ӗмӗр пирӗнпе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Николаева, Никита Углев.